venir. Húgat að þetta er standað við þér. Já, já. Og býn nú ég þetta við liðina. Þetta þú getur nokkuð talað að? Þið eru bræður þegar ekki? Við getið tölum ekki saman. Og sigurvegarinn í ár Kristinn Böðvarsson með rútingsbrota. Já, já. Riðuveiki komin upp á bænum Bólstað í Bárðardal. Þetta í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum. Þeir telja að samgangurinn sé það mikill. Ef ég að útrýma veikinni, þá verður að skera allan dalinn. Fara að hjálpa mér. Þeir eru að koma.